Naupangte inn tungah na paitosak vo le. Khai le, nai lang sung Topa kammal lungngai khawm nuam i manin ah, i phone-te en lo in ah, Topa kammalte lungngai in ah, ama hoihna, ama hihnate sungah lut khawm in tha la khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Khai le, taklam khut lam phot dih ni, i phone tawh kinai lo zel ai ciang maw. Lo, a nunglam pawl, laigual pawl, nungakte, tangvalte. Halleluiah, shalom. Columbus te pen mun dang tawh kibang lo in amah Hebia pau siam deuh se ve. Siam deuh se maw. Mun dang ten salom ci en pen bang ei a, shalom ci uh leh, shalom, khat vei lai, shalom, khat vei lai, shalom, shalom, nopnaite khempeuh tung hong tung ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntung eite a ding a siang gelsak ngei loin a hoih pen a eite hong lamlak den, hong tonpih den i biak Pasian hi. Tua Jesu in ah Topa hi. Amen. Jesu in Topa hi ci teng khut lam ni ei. Jesu in Topa hi ci teng khut lam ni ei. Tua leh khut a lam teng ei kua hi a? Jesu i Topa hi leh ei kua? Jesu a ta, okay. Tua ciang bang? Topa i cih tak ciangin ah, ta hi lo in ah, sila maw. Pa hi leh bang ei a? Ta. Tua ahih manin ah, Jesu in Topa hi cih i lawh lian leh, Jesu in Topa hi cih i uankhan lian leh, ei pen Jesu sila ahihna. Tuni in ah silate in ah rights a nei hia? A khut a zi nei in ah nei lo. Nei lo. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu in ah eite hong honpa hi. Ahi banah i Topa hi. I Pasian zong hi. Tua i tel ding thupi mahmah hi maw. Ei pen sila bek hi loin ta zong hi in ah, ei pen innkuan khat hi lai hang. Tua Jesu tawh mangkhawm ding hi lai hang. Ahi zong tuni lungngaih khop ding in ah Jesu in ah ka Topa hi i cih leh, kei Jesu sila ka hi cih pen tel gige ding kisam hi maw. Tua ahih manin ah Korin nihna lian 5 neu 21na sungah eite in Khazih sungah Pasian dikna i tan theih nadingin Pasian in mawhna a thei lo Khazih eite tangin mawhna a suaksak hi. Amen. Kua in ah mawhna a suak hi a? Jesu. Pasian in ah Jesu pen mawhna a suaksak maw. Mawhna pan a i suahtak theih nadingin Pasian in Jesu mawhna suaksak hi cia. Ei mawh nei lo minu mipa a suak mikmek hi mawk hi. Kua hang? Jesu hangin. A lungdamte khut beng zia ding, a lungdamte khut beng zia ding, ute naute. Jesu hanga mi mawh kim lai. Pasian in a tapa Jesu mawh tangsak in ah ei mawh nei lo suak mikmek mawk hi ve. Bang na ta lungdam uh a hiam? Tua ahih manin ah eite in Khazih sungah Pasian dikna i tan theih nadingin, Khazih sungah Pasian dikna tang, Mangte in ah justification ci, dik, midik tang mikmek mawk hi ve. Kua sungah? Khazih sungah. Te naute, bang na ta lungdam uh a hiam? A neu 19na en le hang, 18na. Tu-in hih thu khempeuh Pasian kiang pan hi a, amah in Jesu Khazih tungtawnin amah le eite hong kilemsak pa ahi hi. Amah in tua kilemkikna nasep kote hong pia hi. Tua kilemkikna thu in hih bang ahi hi: Pasian in leitung mite thupalsatna ciamteh loin Khazih hangin amah tawh hong kilemsak kik a, tua kilemkikna thu kote hong pia hi. Amen. Kilemkikna, Pasian tawh gal suak kim lai, Pasian tawh ei midang suak lai. Gentile mite bang diakdiak pen bel, ei pen Kawlte pa, Kawl Lai Siangtho en la, tatana pa lum hi uh. Hi zen ai ve, biakna pom mi a pualam a, ei pen biakna sungah a kihel thei lo mite hi a. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna hanga Abraham suan le khakte mah tawh a kibang eite in ah hehpihna hanga diktatna ngah mi mek i pen bangzah ta lungdam maw hiam? Bangzah ta lungdam maw hiam? Tua ahih manin ah ama sepnate tungah lungdam mahmah ung ei Topa, lungdam mahmah ung ei Topa ci-in ah lungdam i kohkoh ding cih sim lo. Thudang om lo ahihna tuni in ah thupatna a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin diktatna cih mikmek mawk pen, diktatna cih mikmek mawk pen ei kihelna khat zong om peuhmah lo hi in ah, midiktang mikmek Jesu sungah. Tua ahih manin ah i lungdamna tuni in ah i lungdam ding zah i lungdam zawh nai kei ahih leh ei le ei i kitel ding thupi mahmah hi. Tua in ah Pasian sepsa sungah i muan zawh loh, i lungdam zawh loh, itna sungah i bual zawh loh. Jesu in ka Topa hi, kei a sila pa hing, a sila nu hing ci-a i pom zawh kei a ahih leh a taktak hi lungdamna thu mah i ciah kikkik ding a thupi mahmah ahihna tuni in ah a thakin ah kong phawksak nuam hi. Te naute, mimawh hih laitakin ah mihingte pen kha thu ah misi ci. Mihingte i sih khit ciang kiopih thei nawn lo, tang thei nawn lo, khuaza thei nawn lo, bangmah kimang nawn lo. Tua ahih manin ah i nuntak lai bangzah ta i ki-it hanga i nuntakna i bei khit cianga lei pan a hong kibawl lei ah ciah ding bek lo bang a dang bangmah om lo. Tua mah bang zong kha thu ah misi i bat laitakin ah ei lam pana zero, i man pen zero hi lian ahi ve. Zero. Pasian itna, Pasian hehpihna, Jesu hong gupkhiatna cihte pawl zero hi lian. Ei lam pana koici san theih ding, koici up theih ding, koici muan theih ding, koici lampi, koi lam, koi lam peuhmah pan bangmah, bangmah i hih theih loh kim laitakin ah Pa Pasian in ama geelnate a tangtun theih nading a hun a cin ciang a Tapa Jesu leitung hong paisakin, nang le kei mawhna tang dingin ah sihna hong thuksakin, tua Jesu sungah Pasian dikna hong tangsak mikmek hi bo, te naute. Tua in ah lungdamna thu hi, lungdamna, lungdamna i ci hi. Roma lian 10. Roma lian 10. A neu 9 lam pan 10 lut le hang. Jesu in Topa ahi hi ci-in na kam tawh pulak a, Pasian in misite lak panin amah thokiksak hi ci-in na lungsimah na up leh hotkhiatna ngah na hi hi. Bang hang hiam cih leh lungsimah upna in dikna hong ngahsak a, kam tawh pulakna in hotkhiatna a piangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in Topa hi ci, kam tawh pulakna in ci, te naute. Jesu in Topa hi ci i san theih nadingin, Jesu in Topa hi, Jesu in ka Honpa hi ci-in ah i san theih nadingin ah Pasian in ah Thuciam Lui hun lai-in ah Pasian in mi khempeuh hotkhiatna ngah nadingin ama deihna hi. Kamsangte tungtawn ah Thuciam Thak sungah en leuleu leng mi khempeuh hotkhiatna a ngah loh lam hong kilang ahi ve. Bang hang hiam cih leh gup ngah lo mite a dinga Pasian i a bawl hell khuk, gawtmun ahi zongin, kangmei lipi ahi zong, mun tampi a kigen. Tua hi leh Pasian in ah na khempeuh thei, a beisa thu thei, tu laitak thu thei, a hong piang lai ding thu thei. Pasian in na khempeuh mukhol khin. Pasian itna hehpihna tawh kidim ahih leh bang dia Pasian in ah a bawlsa, ama lim le mel suhna hong bawl mite bang hangin ah theikhol lo hi tam? Noah hun lai-a tuicinte ahi zongin ah, tua tak ciangin ah Jonah bang en lehang, Jonah va sawl in ah kisik dia sawl, kisik nading thu gensak a sawl. Pasian in ah Jonah sawl kei leh a lungsim a hei thei lo. Na khempeuh ama khut sung om ahi ve. A heng Pasian in mipa na zang sese hi. Noah zong tua dan mah. Lai Siangtho sungah Pasian in mihing ka piansak ka kisik ci-in ah. Aw, Pasian kisik hi mawk leh mihingte a tua ci ding pen Pasian in theikhol lo hi tam? Na khempeuh thei lo Pasian ci zel a, theikhol lo hi tam? Te naute, Pasian in maw, ama geelna a tangtun theih nadingin, a geel hunah khat khit khat a kicin theih nadingin ah Pasian in mihingte zang hi. Mihingte zang hi, kamsangte zang hi. I hamphat dan maw, i hamphat dan. Sawltak Paul te a zat dan en lehang, Joshua hun lai-a ni a khawl cih dante pawl a kipan, Mosi a zat dan, Joseph a zat dan, nungzuite zat dan, sawltakte zat dan, mangmupa Johan dongin ah Pasian in ah a hong piang ding thu thei khin napi-in ah, na khempeuh ama khut sung om napi-in Pasian in mihingte zang a geelnate a tangtung dingin ah Pasian in ah ei pen vanzat bangah hong zang ahihna tuni-in ah a thakin ah i gen nuam ahi hi. Roma lian 10 a neu 14-na, tua bang hileh a up loh mipa uh bangci bangin ah suang thei ding uh ahi hiam? A thu a zak ngei loh mipa uh bangci bangin um thei ding uh ahi hiam? A hilh om kei leh bangci bangin za thei ding uh ahi hiam? A sawl om kei leh bangci bangin hilh thei ding uh ahi hiam? Te naute, Pasian in mi lungsim hei thei. Mihingte in mi lungsim kihei thei lo. Pasian in ah na khempeuh bawl thei, na khempeuh piangsak thei. Ahi zongin ah Pasian tuate tangtun theih nading, ama hih theihnate khempeuh tangtun theih nadingin ah mite mah hong zang ahi ve. A sawl ding mi hong seh, a gen ding mi hong seh, a kuan ding mi hong seh, a kigen tak ciang a za ding mi hong seh. Ahi hang mi khempeuh in, a neu 16-na, ahi hangin mi khempeuh in lungdamna thu a um kim kei uh hi. Te naute, kamsang Isaiah in bang na gen hiam cih leh, mi khempeuh in hotkhiatna ngah nadingin ah Pasian deihna ahi hi ci. Thuciam Thak sungah en leng mi khempeuh in hotkhiatna ngah lo, lungdamna thu a um kim kei uh hi. Pasian in umsak nuam peuh leh mi khempeuh a um thei lua. A mi ding zong nei, mi a zang kei phial zong Pasian a sem thei lua. Ahi hang um kim kei uh hi ci. Bang hang hiam cih leh Pasian ama vangliatna mite tungah, mite tungah bek tham lo a bawlsa nate khempeuh tungah Pasian in a kilatsak theih nadingin, ama hihna mite in a phat theih nadingin, kei a kicipa keimah ka hi hi ci-in ah Pasian in ah kilatsak theih nadingin aman a sem ahihna tuni-in ah a gen nuam ka hi. Tua leh ei sepna hangin ah Pasian geelnate a kikhel kik ding hiam? Hi lo hi, ute naute. Pasian geelna tangtun theih nading ei sep a kul ahi hi. Pasian geelna tangtun theih nadingin ah Pasian nang hong zangin, kei hong zangin ah a gen dingin ah Pasian in nang le kei ahi a tate hong sawl hi. I kuan zawh kei leh a piakhia ding a Pasian in ah nang le kei i sepna bawlna panin ah i ngah sum le paite a kuan thei dingin ah, a sem thei dingin phatna tawh zong kam ngiat tawh lungdamna thu a gen dingin ah Kha Siangtho letsong a hong piak mite in ah lungdamna thu gen in, evangelist te a kipan kuankhia ziahziah in, thu um mi khempeuh innkuan sungah, i pawlpi sungah, i nasepna, i khua sungah lungdamna thu i genna tungtawn Pasian in ah ama geelnate hong tangtungsak in ah, ute naute, bangzah tan lungdam maw hiam? ZCC Columbus pawlpi in a beisa siah pen mite i mission field nasepna ciangah a pawm ciang i hi a, tu-in ah leh Pasian lampi honsak in ah leitung bup ah a hun zui in ah i buk munte khanto tawh ei mahmah kuankhia dingin Topa'n lampi honsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Zomite in ah paunak nei in ah mi khut tawh gul man ci. Tun mi khut tawh gul man, eima khut tawh gul a man ding hi ta hi. Amen. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko ding hi a, ute naute. Topa in maw Kha Siangtho letsongte hong piak beh, hong piak beh, hong piak beh in ah, a beisa in zong kikuan zeuhzeuh in ah, state tuamtuam ah Topa in ah eite hong zang in ah, lungleng khuangai mite, kha nih nih nasepna thuak mite zong, damlo mite zongin, ahih kei leh lungdamna thu a zacilte zongin ah, ahih kei leh tapidaw nuntakna sungah zung thuk kha zo nai lote zong, Topa in ei pawlpi sungah a hun zui in ah hong zangin, kikuankhia zeuhzeuh in tu-in ah leitung bup ah Topa min tawh a kuankhia dingin Topa in eite hong zang ta hi man, bangzah tan lungdam maw hiam? Ute naute, mai nipi ciangin ah mi khat in a tawm pen dollar 20 ciat hanciam ding. A kuankhia ding i u i naute adingin ah phaltakin ah nang tangin ah sum le pai kuankhiasak ding hi hang. Pawlpi in zong sunsiah tun hi hang. Lungdam peuhmah ing. Mimal in a hanciam ding hi hang, ute naute. Mailamah Topa in a thuk zaw zah in i buk mun hong khan semsem in ah, mission, mite a pawm ciang bek loin i khangnote, i khangnote, ei nu le pate bang lo, amau i Zopau hong siam semsem ding uh hi. Phot zawzen maw. I Zopau hong siam semsem ding uh hi. Mangpau bel siam mahmah ta uh. Leitung bup ah lungdamna thu tangko dingin Topa in hong zatsak ta hen. Tu tungin ah missionary mindset, lungdamna thu tangko theih nading, hawmkhiat zawh nadingin ah tua mahmah lungsim Topa in hong guatsak ngiat ta hen. Tha pia ding hi hang. Tha pia ding hi hang. Khangno sagih, papi thum kuankhia ding cih pen, ute naute, lungdam lua hi hang. Mailamah Europe gamah, Arab gamah, Asia gamah, American, leitung bup ah a hun zui in ah Topa lampi hong honsakna tungtawnin ah kuankhia ding hi hang. Tu tungin ah ei teng kikaikhawm in ah kuan thasan zo ding ci-in ah ka kidot uh ciangin ah, Vanleng le mat a tawm man pen 1600, amau ip sung pan a piakhia uh zen hi. A lei hak zaw deuhte 1800. Pawlpi i sunsiah tute bek ua sungah hall sap ding a kipan. Malaysia pen bek Pasian thupha hong pia in nasep om zaw deuh in ah, India bang pen a hall sap, nek le dawn a kipan a tuamtuam tampi tak zatna om lai manin ah, tuni in ah pawlpi mite in ah thasan in ah, mai nipi ciangin ah i mapan zawh zahzah mapang khawm ding hi hang ci-in ah tua thakin ah kong zawn nuam hi, ute naute. Mangpau in ah, Christianity is not optional ci-in ah, nungzui thu um mi i suahna maw, Jesu nungzui i suahna pen optional khawng hi lo ahi ve. Ut leh kikhawm, ut leh Lai Siangtho sim, ut leh thu ngen, ut leh biakinn pai, ut leh sumpi khia, ut leh sawma khat khia, ut leh Pasian thu gen cih dan hi lo hi. Christianity is mandatory. Sep loh a phamawh. Sep loh a phamawh. Lai Siangtho sim loh a phamawh. Thu nget loh a phamawh. Biakinn pai loh a phamawh. Sawma khat piak loh a phamawh. Sumpi piak loh a phamawh. Pasian na sep loh a phamawh. Te naute, Pasian in maw mihingte tungah optional cih bang, option cih bang hong pia lo hi. Mihingte i khuak panin ah option, option i ci beh i pau teel theihna. En lehang, tun zia den ciang i ciah ciangin ah mi poi om dei ve. A san, a san cih pen ut le pai, ut kei le pai lo hi lo ve. San a cia khawl. Do not enter ci, lut teitei ding hi lo ve. Maw. Option om lo. Thu man kei a i hih leh tua thu tuam khat. Ahi hang tuate pen i ut banga zuih ding, i ut banga hawl dinga hong kipia hi lo. Hong kipia hi lo. Tua ahih manin ute naute, Pasian cih thadah leitungah zong maw, teel nilnel dinga hong kipia hi peuhmah lo in, mihingte in ah i khuak tawh i deih bang, i deih kaih, i deih kaih manin ah, tua ahih manin ah la sungah i sak om mah bangin ah, i hih lohpi ding teng i sep khak manin, i tuah loh ding teng kituaktuak kha hi mawk hi. Kituaktuak kha. Tua ahih manin Pasian in hong hehpihna hangin eite in ah midik i tanna, diktanna bek tawh khawl lo in ah, sanctification, sianthona dongah hong tonpih nuam Kha Siangtho hi maw. Amen. Tuni in ah i siantho zawh loh nai lohna pen, i kam i siantho zawh lohna, nek le dawn, tep le muam a kipanin ah, a tuamtuam, gitlohna a kipanin, ngaihsutna hoih lo tuamtuam a kipanin, mi in hong thei kei peuh leh, mi in hong mu kei peuh leh, ahih kei leh kim le pam a mite zong tuate zong tawh ci lel lo maw. I siapa zong, i siamahte zong tawh ci lel lo maw. I nu i pate zong tawh ci lel lo maw, ci-a i gamtattat manin ah kisiangtho thei lo. Tua ahih manin Kha Siangtho i cih pen Pasian hi a, gamlapi a om hi lo, i sungah a om. Pasian pen, aw Pasian aw, nang koi a om na hiam ci-a ot ngawp zong a kul masa zong hi khol lo. Ka neu lai-in Pidawta Pu Thang Cin Zam in a thu ngen in ah, van a sang penpen a om Pasian, Zion na mual tungah na inn siangtho sungah na paden pa hong hong in ah, na khut hong vansuk in Topa ci. San tok peuh mai ve maw. Tua pen kipatna thungen ahi ve. Tua le tawpna thugen Sia Pau Do Hau, vansang penpen a Zion mual siangtho a innsangpi tunga a om den ahi lo, kote tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian aw, ci sa. Te naute, i Pasian maw, Pentecost ni a kipan Kha Siangtho pen i sungah hong teng. Tua Kha Siangtho eite hong siangthosak nuam lua. Hong siangthosak nuam lua. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho lungsim, Kha Siangtho deihna bangin ah mun i piak loh tak ciangin ah maw, Kha Siangtho lungsim pai lo in ah leitung lungsim i kidiahsak den ciangin ah, i gen thei zel mah bangin ah i pianthak khit tak ciang zong i nusiat ding tampi tak om napi in nusia lo. Ip lah valval in, pawlkhatte bang pen, kei pen ka pianthak hang ah maw, ka neu lim a kipan kei pen kam khauh ngiat, khel ngiat. T.S. Khai in a dam lai bang gen hiam cih leh, Zangkong khawng ka kithuah lai uh a, zuau thu bek a gen ding kawm a kikhem lo ding ci. Tua zuau thu i gen ngen pen pawlkhat a phamawh lo a tuat ahi ve. Phamawh lo a tuat. An buk a an ka huan i ciang a, khampu in bang gen hiam cih, kei ka ciamnuih gengen mah tawm kidek ta ning ci. Bang hang maw cin, khatvei Pa Pau Suan Pau kiang a, ei lo, Pa Pau in ah, Pu Kham, siapan tangtha kuan di ei, ci ei, ka ci dan a dong dan a man, kei ok ti kuan di ci, um veih maw hong ci ei, hong ci ci. OT sem ding a cih pen Pa Pau in a um lo dan ahi ve. Ciamnuihna sa. Tua dan mah ciamnuih zong valkai thei a, zuau gengen zong pen khemna ahih manin zuau gengen nawn lo ding. Bangzah takin zuau gen phamawh kisa lo hiam cih leh, i tate kiangah zong, i tate tungah zong i gam khat luahsuk se ve. I luahsuksak bang hiam cih leh, inn ah om gige. Phone pai, ka pa om kei ci o, ei a gei tu linlen. Ka nu vak ci o, ei om. Tua bang neng a kipan maw? Tua bang neng a kipan. Tua i cih sianthona, sanctification. I lungsim siangtho lo, i pumpi zong siangtho lo ahih ciang a, te naute, bek tham lo a, tapidaw hi khin, piangthak khin na piang in ah, Jesu pen ka Honpa hi ci na piang in ah, Jesu pen ka Topa hi ci thei lo, ci nuam lo. Bang ei ut banga zuau khemkhem nuam, ei ut banga i duh peuh, i kial kha, i kam sungah bang khat peuh hih ziauziau nuam. Ahih kei leh i ut leh kikhawm, i ut kei leh kikhawm lo, i ut leh thu ngen, i ut kei leh thu ngen lo. Tena i gen mah bangin a tapidaw nuntakna, tapidaw upna i cih pen maw, optional mawkmawk hi lo, mandatory. Mandatory cih pen company ah kuan loh phamawh aana i cihte hi ve. Tua ahih manin ah Jesu a minthan nading zah minthang thei lo. Pasian gam a tangzai theih nading a tangzai thei lo. En i hih theih sunsun khat le nih om le pen i min khawng kidawksak pah nuam. I piakkhiatna om tak ciangah pen Pasian bang a hau tuam pah ding kituat kha leuleu. Te naute, tuni in ah i gen nop thu in ah Jesu pen i Topa hi. Ei pen a sila nu, a sila pa. La sungah bang ei a, Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong kiphawksak in, Jesu hong musak, hong umsak ci hi ve. Jesu hong musak pen Kha Siangtho hi. Jesu a hong umsak zong Kha Siangtho mah hi. Tuni in ah eite gupna i ngahna, eite in ah Jesu in ka Honpa hi i cih theihna, Jesu in ka Topa hi i cih theihna maw, a bulpi ahi hi singlamteh thu mah, hotkhiatna thu mah i tel masak lo in ah sila dinmun kuamah ki-ut lo hi. I ut bangbang in ah kigamta hi. Tua ahih manin hih thu pen leitungah mi tampi takte in ah kitelkhial den ahih man tuni-in ah mihingte, a diakdiak ei Khristiante maw, a tawpna ka gen nopna thu ah, tuni-in bang mun bang mun ah i om phial zongin ah, Jesu i Topa mun ah i koih zo nai lo phial ahi zongin ah, tha kong piak nop a maw, Luka Lai Siangtho sungah om hi. Tapa mangthang nih, a naupa, ken bel a upa zong mangthang hi a ci pawl ka hi ve. A naupa kiphawk kik a ciah tak ciang maw, a tapa za ngah kik hi. Ngah kik hi. Kum tampi tak lamgei a homeless te zah in ah, tuate sang zong kiuai zaw phial inteh, Lai Siangtho sungah om dan hi leh. Bang hang hiam cih leh vok an nangawn duh gawh dinmun om khat pen. Tun zia homeless te bang maw, a chuji khawng va pia leng sang lo ahi ve. Red Bull khawng pia leng sang lo. Sum bek hi lian maw. Tua a tapa taimangpa in pen vok an nek duh gawh ci zen hi. Tua dinmun a tung khat pen a pa'n a galmuh cianga a tapa i pau zong za man lo, ngai man lo in ah, aman ngawngkawi in ah a na dawn tawh mah bang. Tuni-in, aw, Jesu a kong taisannate, kong taisan khelhnate hong maisak in. Nangmah nung kong zuihna ah ken ka lem hunhun in ah biakpiakna kong pia. Sum le pai zong tawm a kinelhsiah deuh bek ciangin ah sawm a khat kong pia. Piakkhiatna zong tawm a kicin deuh ciang kong pia kha. Ka lung a nop deuh, ka tawl a dam deuh ciang thu ka ngen pan a. Khat veivei lemzaw deuh vak hi ka cih ciang Lai Siangtho ka sim pan a. Nangma nasepna zong maw, inn vai lo vai le ka utna tawmtawm, tu laitak khuakhal hun bang hi leh, uah, ngasa ben ding, ahih kei leh inn sung inn puah ding a kipan, ahih kei leh tualpi lamah tawmtawm vaksuk vakto nang a om loh bek ciangin ah tangtha ka kuan pan a cih khawng ahi zong. Ahih kei leh ia nupite bang pawl hi inn sung, i biakinn sung ia tansian i hia kipan a tuamtuam. Hun ngah le pai, hun ngah kei le pai lo cih dan ahi zongin ah, Pasian nasepna ah optional om lo in ah, mandatory ana ahihna. Ana cih kammal i zat tak ciangin ah pawlkhat in sang thei lo ding hi uh teh. Ahi zong maw, Jesu a hong itna, a hong hehpihna thu tel taktak hi leng, Jesu ka Topa hi ci peuh la, aw, tel taktak hi leng, bang a ta in ah eite lungdam takin ah Pasian na lawp mahmahna tawh, sawltak Paul uh a cih pen lawp mahmahna tawh a sem zo dingte i hihna leh, aw, kei a sila nu, a sila pa hi ngei ci-a huan khat ngiat in ah nisim i nuntakna ah i Topa deihna bangin a nungta kimciat dingin ah, tuni-in a thakin ah i kizawn nuam hi. I vekpi in dingto in ah thunget khopna nei ding. Hehpihna tawh tawm ei, mitsi pak ni maw. Ute naute, eite hong neipa Jesu in ah mawhna pan hong honkhia in, ama kiangah i ki-ap ding a hong deih Pasian hi. Amah to a i neih ding hong deih Pasian hi. A beisa i nuntakna kidong kik ni. Lungngai khawm ni. Lungngai khawm ni. Sanggam, kuamah kicing om khang, kei a kipan kuamah kicing om khang. Ahi zongin ah i Pa Pasian hong hehpihna hang bek mah tawh hotkhiatna i ngahnate, Calvary singlamteh tungah Jesu sisan luanna hangin ah, Jesu a nuntakna hong kikhamna hangin nang le kei dik i tanna, Jesu in a sisan tawh a hong leisa nang le kei sungah ama mi i hihna a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, tua Kha Siangtho in ah eite dik hong tangsak in, Jesu hong umsak, hong sangsak, ka Topa hi hong cisak, ka Gumpa hi hong cisak in, bek tham loin ah tua Kha Siangtho mah in ah sanctification, sianthona, lungsim sianthona, pumpi sianthona dongah a hong tonpih nuam Kha Siangtho ahi hi. Te naute, tuni in ah i nuntakna ah, Jesu aw, nang pen ka Honpa bek hi kei ci, ka Topa zong hi ci. Kei na silanu, na silapa hi ngei ci-in ah i uankhan den ding, i nuntakpih ding hong deih Jesu ahi hi. A thakin ah lungngai khawm in ah tha i san ding tuni in ah kizawn nuam hi hang. I sunga Kha Siangtho ciaptehna a hong nei Pasian in maw, ama tang dingin ah, ama tangin Pa Pasian geelnate khat khit khat tangtun theih nadingin ah, thungetna tawh hi zongin, kuankhiatna tawh hi zongin, sepna tawh hi zongin ah, mah a pangkhawm ding Topa in mimal khat ciat a hong zang nuam ahi hi. Tuni nang a beisa na mapan khitnate banah mailamah Pasian gam a dingin ah bang mun panin ah pang ngitnget in ah, bek tham lo Pasian hong piak cidamna, Pasian hong piak pilna, Pasian hong piak tha le ngal, Pasian hong piak hun, Pasian hong piak sum le pai, inn le lo, mawtaw, silh le ten, thupha tuamtuamte in ah ama gam a dingin ah zangkhia in, tua tungtawn mah in zong lei thupha, kha thupha a hong kham Pasian hi, ute naute. Ei mihingte nangawn in ah i tate a dingin a hoih pen deihsak hi leh, van a om i Pa in ah eite a dingin ah a hoih pen, a lian pen, a limci pen, a nopci pen a hong deihsak i Pa Pasian ahi hi. Tuni in ah nang le kei i tuah loh ding peuh i tuahna, ei tawh a kisai lo, Pasian tate, tanu tapate tawh a kisai lo thu le late tawh i buai ngitngetna in ah Pasian sangin na dangte, leitung nopsakna a kipan thu le la tuamtuamte tawh i buai luat man ahi hi. Sanggam, tuni in leitung khuahunte tawh news tuamtuamte en kei ni ci hi khang, tuate tawh buai lo loin, social media te tawh buai lo loin, leitung nopsakna, lungsim, ci le sa lunggulhnate sungah buai lo loin ah, tuate na lungsim a om laitakin Kha Siangtho deihna tawh kituak maw, kituak lo ci-in ah lungngai in ah, tuni in Kha Siangtho lungsim, Kha Siangtho deihna mah a leksak zo den dingin ah Topa mimal khat ciat hong siam ta hen. Nuam ung Topa, tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Nangma min tawh ka kihanthawn uh thu om mah bangin, Jesu in Topa hi, kei a silanu, a silapa hi ing ci-in ah, mimal khat ciat in ah ka kam ngiat uh tawh pulak in ah, Topa Pasian, ka lungsim uh tawh hong um in, hong muang kim ciat dingin ah, hong muang zo ngiat in, Kha Siangtho aw, a kiciangtan lo nangma nasepna mimal khat ciat tungah nangman hong tungsak ta in. Tuni Pi Khawm le Lunnote innkuan in ah na piak inn thak, U Hau in ah nangma tungah lungdam kohna in Sunante pawlpi bup hong vak ding uh hi. Topa, piakkhiatna nangma zia ahi mah bangin ah a hen in a tahtah lei thupha, van thupha nangman buaksuksak ta in. Cidamna, hinsawt khansauna, mapai daupai lawhcinna thupha, nangma thu sungah nopsakna le Jesu in Topa hi ci-in ah a ci thei ngiat dingin ah, amau innkuan mahmah in thupha hong piaksak ta in ah, amau nuntakna tungtawn mi tampi takte in Jesu in Topa hi ci-in ah a cih theih nading ankuang umkhopna hong suaksak ta in. A ne dawn mimal khat ciat sungah zong hih thupha hong tungkimsak ciat ta in. a sem a bawlte le kuanglui kuangsen hong sepsakte khempeuh zong a kibang in ah tua thupha mah hong dim khit ciat ta in. Ka maingat uh u le nite khempeuh ah zong Topa, nangmah deihna bang nungta zo in, mite ading thupha hi semsem in, Jesu in Topa hi ci-in mite tungah upna tawh pulakin teci ahi kim zo ciat in mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in tuni Topa maipha zongah a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong kicing ta hen. Amen.